Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Лаҵарамза 2 шьыжьӡа амца зкыз Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ ахыб сааҭки бжаки арцәара иаҿын аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иатәу 14 машьынеи 130-ҩык аусзуҩцәеи. Ԥсыҭбара ҟамлеит, аха ашкол аԥхасҭа ӷәӷәа аҭоуп, уи амҽхак ашьақәыргылара иаҿуп. Иҭырҵаауеит абылра зыхҟьаз амзызқәагьы. Александр Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи аурыс бжьаратә школ амца шакыз азы аҳҭнықалақь абылра шацәыхьчара аҟәшахьы адырра ҟарҵеит иахьа шьыжь 4 сааҭки 40 минуҭи рзы. Анаҩс амца арцәара иалагеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа. Ахьышәҭҳәа амашьынақәа аҩ-участок рҟынтәигьы идәықәлеит. Ҳара ҳанааи, ахыбра аҵа зегьы амца акхьан, аха араион аҟынтәи аҭел ҳасны араионтәи амашьынақәа ааит. 100-ҩык иреиҳаны амцарцәацәа аус руеит, 10 машьынак реиҳаны амцарцәага машьынақәа, ахыб блит, аха ауадақәа еиқәҳархеит. Макьана амцакра зыхҟьазгьы, насгьы аԥхасҭа иоуз аҳәара макьана ихьанҭоуп. Абылра шацәыхьчара аусзуҩцәа убасгьы рҿаԥхьа дҵаны иқәгылан ашкол иавагылаз анхарҭа ҩнқәа рышҟа амца анамышьҭра, дара уи рылшеит. Ашкол аҟны аҵарарҵоит 1000-ҩык инарыцны. Ари итрагедиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ҳашколқәа ақалақь аҟны иҟаз иреиӷьыз акы амца акит, арцәара иаҿуп, аха макьана иахьынӡа еиқәхо атәы ҳаздырӡом, аха акызаҵәык шьҭа иуҳәарц иулшо, араҟа ахыб зегьы блуп азыҳәан ахәыҷқәа иҩноуҵартә иҟаӡам. Убри аҟнытә иахьа ақәҵарак ҳадаҳкылароуп, 1250-ҩык ахәыҷқәа ҭоуп, ҩ-сменакны еихшаны, убарҭ зегьы егьырҭ ашколқәа рахь еихшаны ари аҵара шықәс хдыркәшартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥаҳҵароуп. Ашкол иацралаз амца аҵыхәтәанынӡа иандырцәалак ауп уи зыхҟьаз аилкааразы аҭҵаарақәа рымҩаԥгара ианалаго. Ашкол ахыбра аргылан Урыстәыла аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашьыжь асааҭ 7 рзы абылра ахьыҟалаз аҭыԥ ахь днеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа атәыла ахада изеиҭеиҳәеит аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иара убас аҭыԥ ахь иааит аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба, Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ ахыб ахьыблыз инамаданы. Уи иалахәын аԥыза-министр Валери Бганба, аҵареи аҭагылазаашьа ҷыдақәеи аҩныҵҟатәи аусқәеи рминистрцәеи, ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩи, акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳаби, аҳҭнықалақь ахадеи. Аҳәынҭқарра ахада аилацәажәара аартуа иазгәеиҭеит ашкол ахыбра абылра иахҟьаны аҵаратә процесс шаанкылатәым, зегь раԥхьа иргыланы ишыӡбатәу ахәыҷқәа егьырҭ ашколқәа рахь реихшара азҵаара. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иҳәеит, уи иазхәыцны аҭыԥ ақәҵара ишаҿу атәы. Ус еиԥш иӡбаны иҳамоуп ахәбатәи, 11-тәи аклассқәа рҟынӡа, нас иаҳа абжьаратәи, аиҳабыратәи аклассқәа ҳәа иҟоу, 25 класс ыҟоуп. Ахәылԥазтәи ашкол ахыбра аҟны уаҟа аҵара рҵартә ашәахьа инаркны аҭагылазаашьа ҟалоит. Егьырҭ ԥшь-класск актәи акласс ахь иныҟәақәо ыҟоуп, урҭ рҵара шықәс маи 17 азыҳәан инҵәоит. Убри аҟнытә уажәы ҩымчыбжь роуп инхаз, урҭгьы иахьаҳго ҳаԥшаахьеит, Альфа школа ахыбра иҳарҭоит, аха убарҭ ушьҭа рхы иақәиҭаҳтәыртә ҳгәы иҭоуп. Егьырҭ иаанхаз даҽа аа-класск ахԥатәи ашкол Воронов ихьӡ зху ахыбраҟны иҟалоит. Нас аҩбатәи асмена иақәшәо хәыҷык аамҭа ишылашо аурокқәа ирылгарц азыҳәаны, 40 минуҭ ҟаҳҵеит аурок, 5-5 минуҭ иақәҳархеит заанаҵ иалгарц азыҳәан. Ихадароу апрограммаҵәҟьа иалгахьеит, аиҭахысрақәа роуп изҿу, убри азын уаҟа апроблема ыҟаӡам. Аспартакиада иалахәуи ичмазцәоу рзыҳәан заанаҵ аԥышәарақәа иахьа инаркны иазгәаҭан, урҭ аиқәҟьара роуӡом, аԥышәарақәа ианаамҭоу имҩаԥысуеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр ахада еилиркааит амца арцәаразы аусурақәа шеиҿкааз. Иара иҳәеит заатәи агәаҭарақәа ишаадырԥшыз абылра зыхҟьаз афымцатә цәаҳәақәа шракәу. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит уи заатәи аҭҵаарақәа ишрылҵшәоу, аха аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи апрокуратура ахадеи ашәарҭадаратә маҵзуреи рнапхгаҩцәа ирыдиҵеит абылра зыхҟьаз ашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥыргарц. Рауль Ҳаџьымба аԥыза-министри ақалақь ахадареи убасгьы ирыдиҵеит аиҭашьақәыргылара аԥшьгыларатә усурақәа рымҩаԥгара хацдыркырц, иара убасгьы иазхәыцырц уи иақәхарџьхо афинансқәа рыԥшаара азҵаара. Атәыла ахада иазгәеиҭеит сентиабр акынӡа ашкол аиҭашьақәыргылара шхыркәшатәу, аха уаанӡа иахьеи уаҵәи ирылагӡаны ашкол иақәҵатәуп аамҭалатәи ахыб, ақәоура иалагар аҭыӡқәеи ауадақәеи бжьымсырц азы. Ари азҵаара аӡбара ахада рнапы ианиҵеит аԥыза-министри акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳаби Аҟәа ахадеи. Аилацәажәараҿ убасгьы иҳәан ареспублика ашколқәа зегьы рҟны абылра аҽацәыхьчаразы аусқәа шеиҿкаау ргәаҭара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амца дырцәонаҵы ашкол акәша-мыкәша ауаа рацәа еизеит, еиҳарак арҵаҩцәеи аҭаацәеи, ашкол ахь иааз ахәыҷқәеи. Дара зегьы ргәы днархьит, иҟалаз агәыӷра рымоуп иаарласны рыклассқәа рахь ихынҳәып ҳәа. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы иҟалаз абылра иахҟьаны ашәарҭара ыҟан, ашкол акәша-мыкәша игылаз ахатәы ҩнқәагьы амца иамҽханакыр ауеит ҳәа. Аха аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа рыбзоурала сааҭки бжаки ирылагӡаны амцакра аанкылан. Амца зкыз ашкол ахыб аҿы абылра аанкылоуп. Амцарцәаҩцәа агәаҭарақәеи аԥшаарақәеи мҩаԥыргоит ашкол ахыбраҿы даҽазныкгьы даҽаџьара амцакра ҟамларц азы. Ашкол ауадақәа рҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Хеихагылак змоу ашкол ахыбра еиқәырхоуп, аха ахыб аҿы амца ахьдырцәоз иахҟьаны ауадақәа ахԥатәи аихагыла инаркны актәи аҟынӡа аӡы рыҩналеит. Аҭӡамцқәа шьеит, еиҳаракгьы ахԥатәи аихагылаҿы аҭуан абгара иалагеит. Уажәазы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа ахыб аимыхра иаҿуп. Ашьжьымҭан асааҭ 6:40 минуҭи рзын адырра ҳауит Аҟәа ақалақь Пушкин ихьӡ зху аҩбатәи ашкол ахыб амца акит ҳәа. Иаразнак адырра анҳау аҭыԥ ахь ҳааит, ҳанааи ахыб амца алҟьахьан, амца ӷәӷәаны иакхьан. Аха иҳалҳаршеит амца агәҭа ахҵәара, егьырҭ аҩнқәа рахь имцо. Ажәтәи аамҭазын амца аанкылоуп, амца ырцәоуп, изыхҟьаз макьана аҭҵаара иаҿуп. Ашьыжь абылра ҟалеит ҳәа заҳаз ашкол анапхгара, арҵаҩцәа, Аҟәа ақалақь ахадара, Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр ахаҭарнакцәа еицхырааны, ашкол иҩназ адокументқәа, иара убас рхы иадырхәоз егьырҭ амаҭәарқәа адәахьы идәылыргеит. Аигәныҩра ҳалагеит, ақыҭахь иаҟаз аҟан, ара иаҟазгьы ҳаҟан, ианҳаҳа, иаразнак ала нас ибылуаз зегьы узҳәоз ҳамԥшӡакәа иҳалшоз ала адокументациа зегьы-зегьы еиқәырханы алгара ҳалшеит. Классқәак ыҟоуп еиқәхақәаз, актовый залагьы ус иҟақәоугьы ыҟоуп, аха макьана ҽеила еилкааны еиқәхаз, инхаз ҳәа, акабинетқәа, аклассқәа уиаҟара еилырганы иҳаздырӡом. Даараҵәҟьа ҳгәы иалсит иҟалаз ахҭыс, арҵаҩцәа зегьы абра ҳгылоуп, иҳалшоз ала адокументқәа роума, ашәҟәқәа роума, акомпиутерқәа роума, иҳалшоз зегьы адәылгара ҳаҿуп, иаҳзеиқәырхозар ҳәа. Ирыӡбозар акәхап анаҩстәи ҳлахьынҵа, џьара школк ахь ҳаиаргозар акәхап, аха ҳгәы иалоуп даара ҩымчыбжьа анаанха алгара азыҳәан абри аҩыза ахҭыс ҳахьақәшәаз. Уахьагәыдыԥшылоз даара ицәгьан ахәаԥшра. Ҳагәқәа ҵәыуон зегьы, избанзар школ ҿыцк, аҳасабала 1200-ҩык ахәыҷқәа ахьҭаз ашкол, ҳхы иҳазмырхәо абас иҟалеит. Уахь аҩныҵҟа арҵаҩцәа иҩналақәаз ыҟоуп, ус абылра азыҳәан имбылӡеит. Аҩныҵҟа былӡам, аха аӡы ахьақәырҭәо, нас иахьшыз азыҳәан иҷҷеит. Иахьыҷҷақәаз егьи ыҟоуп, уи ари ашықәсала уажәшьҭа уахь ахәыҷқәа ҩнало изыҟалаӡом. Ашкол анапхгара изларҳәо ала, абиблиотекаҿы иҟаз ашәҟәқәа зегьы цәаакит. Иара убас арҵагатә шәҟәқәеи аинформатика ауадаҿы иҩнагылаз акомпиутерқәеи рдәылгара иахьымӡаӡеит. Амцакра ҟалеит ҳәа заҳаз аҵаҩцәа ԥыҭҩык иҩны ашкол ахь инеит, даара ргәы днархьит иҟалаз абылра. Я был дома, собирался в школу, мне сообщили одноклассники, мама тоже сказала, что пожар идёт. Первая реакция была очень жаль, потому что в первую очередь школа как архитектурное сооружение очень красивое, и это достояние города, и поэтому было жаль. И тоже думал о том, что будет дальше, что будет с учёбой, экзамены скоро сдавать. Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ ахыбра ргылан 1870 шықәсазы, раԥхьаӡа ара иаартын аҳәса ргимназиа, анаҩс 1942 шықәсазы Александр Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аадыртуеит. Иҳәатәуп ари ашкол Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ишырбылхьаз. Ахыбра еиҭашьақәыргылан Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны 2008 шықәсазы. 2030 шықәсазы иара иахыҵуеит 150 шықәса. Иахьазы араҟа аҵара рҵоит 1300-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Ашкол ахыбра шеиқәырхогьы, уи аиҭашьақәыргылара аналыршахо атәы аҳәара уадаҩуп. Аҵара шықәс ахыркәшаразы аҵаҩцәа егьырҭ Аҟәатәи ашколқәа ирыдыркылартә аҭагылазаашьа рзаԥҵахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит азеиԥш тәылауаҩ шәҟәы ауааԥсыра рыҭара азҵаатәқәа ирызкны. Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡԥҳа излаалыцҳауала, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гарри Аршба аилацәажәара иалахәыз иреилиркааит ҳаамҭазы ауааԥсыра ишрыҭо 118 895 зеиԥш тәылауаҩ шәҟәы. Имазеины ишышьҭоу 7919 паспорт. Аус адулара ишаҿу даҽа 3119 шәҟәы. Аҳәынҭқарра Ахада идҵаҟаҵара инақәыршәаны, ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ацхыраара арҭароуп ихиоу азеиԥш тәылауаҩ шәҟәқәа ауааԥсыра рыҭара аус аҿы. Иара убас, араионқәа рхадацәеи ақыҭақәа рнапхгаҩцәеи аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаароуп апаспорт аиуразы ашәҟәқәа алазымҵац ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы. Аҟәа имҩаԥысит иааиуа атәыла ахада иалхрақәа рҽазыҟаҵара иазкыз апресс-конференциа. Уаҟа иазааҭгылан Жәлар Реизара адепутат, аоппозициа анапхгаҩы Аслан Бжьаниеи иара дзыхьчо ҩыџьеи иахьазы ргәабзиара аҭагылазаашьа. Апресс-конференциа иалахәын Жәлар Реизара адепутатцәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәеи апартиақәеи реиҳабацәа. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Аиԥылара иалахәыз зегьы рыхьӡала аҳәынҭқарра ахьчаразы азеиԥш милаҭтә қәԥара аштаб анапхгаҩы Ҭемураз Хышба аҳәамҭа даԥхьеит. Иара инарҭбааны дазааҭгылеит Жәлар Реизара адепутат Аслан Бжьаниа ичымазара шыҟалаз атәы. Ҭемураз Хышба иажәақәа рыла, иахьазы уи игәабзиара акыр еиӷьхеит, ихәышәтәра иацҵоуп. Сегодня мы можем сообщить о том, что ситуация со здоровьем Аслана Бжания стабилизировалась. Определённые признаки улучшения здоровья Аслана Георгиевича налицо. Всё это даёт нам уверенность о том, что в ближайшее время Аслан Бжания после проведения необходимого курса лечения вновь войдёт в строй и продолжит свою политическую деятельность. Следует сказать и о том, что в больнице приняты повышенные меры безопасности. У нас есть официальный диагноз, то, что это вирусная пневмония, но, учитывая современные технологии, современные возможности, мы не исключаем внешнего воздействия на здоровье Аслана Георгиевича. Я даже больше скажу, токсикологический анализ не подтвердил воздействие токсинов, то есть следов яда обнаружено не было. Нам нет причин не доверять российским врачам. Вот, более того, мы знаем то, что они спасли ему жизнь. Но тем не менее мы проводим собственное расследование, по причине безопасности мы не хотели бы говорить о подробностях, какого рода происходят ещё анализы и экспертизы. Анаҩс Аслан Бжьаниа дзыхьчо ҩыџьа ауаа ргәабзиара зеиԥшроу атәы дазааҭгылеит Ҭемураз Хышба. Иҳәеит, ирыхьыз ачымазарақәа шеиԥшу. Урҭ аҩыџьагьы Москваҟа идәықәҵан, мчыбжьык уаҟа аҽыхәышәтәра иахысуан. Хышба иажәақәа рыла, уажәазы дара ахәышәтәырҭаҟынтәи илырҩахьеит. В настоящее время они оба выписаны из медучреждений, их жизни ничего не угрожает. Один из них остаётся на учёте в больнице. Наверное, в ближайшие 2-3 месяца он будет на медикаментах. Жәлар Реизара адепутатцәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи апартиақәа раԥхьагылаҩцәеи злахәыз апресс-конференциаҿы аҳәамҭа ҟаҵан Аԥсны аоппозициа аҟынтәи атәыла ахадарахьы иқәдыргыло Аслан Бжьаниа заҵәык икандидатура шакәхо. Все запланированные политические мероприятия продолжаются в штатном режиме. Можем констатировать, что данная чрезвычайная ситуация лишь укрепила ряды оппозиции и сплотила их во мнении о безусловном участии нашего лидера в президентской кампании 2019 года. Говоря простыми словами, Аслан Георгиевич Бжания в соответствии с законом Республики Абхазия в срок примет участие в выборах на высший государственный пост нашей страны. Аиԥылара иалахәыз зегьы адепутат Аслан Бжьаниа изеиӷьаршьеит агәабзиара, Аԥсны Ахада иалхрақәа аҽрылархәразы иаԥхьа ишьҭоу аусқәа напы адыркразы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 1 азы Урыстәыла акинотеатрқәа рҿы иҭыҵит Аԥснытәи арежиссиор Ҭемураз Ҭаниа икомедиатә фильм «Иҭабуп, сабду, аиааиразы» захьӡу. Уи аӡыргара мҩаԥысит Москва акинотеатр «Октиабр» аҿы. Ахҭыс шымҩаԥысыз, насгьы уи иаҭааз ртәы анаҩстәи анҵамҭаҿ. Акинотеатр «Октиабр» аҩналарҭаҿы аԥсуа шәақәа ҩныҩуеит, ауарҳал ҟаԥшь акәзар, асасцәа рыдкылара иазыхиоуп. Ҭемураз Ҭаниа ирежиссиортә дебиут ахәаԥшразы ара еизеит иҩызцәа, иҭаацәа, актиорцәа. Ҭемураз ихаҭа иакәзар, даара игәы хыҭхыҭуеит. Иара ари ахҭыс дазнеиуан иԥсҭазаара зегьы. Ҷыдала уи азы арежиссиортә курсқәагьы дрылгеит. Ҭемураз Аԥсны анҭыҵгьы дрыдыруеит аканал ТНТ апроектқәа рыла. Ари иусумҭа иара изы ԥышәарак иаҩызоуп. Иҽазикит имариам Аџьынџьтәылатә еибашьра ду акомедиа ала аарыԥшра. Ҳәарада, ари апроект ԥышәарак иаҩызахеит иара иҭаацәа рзгьы. Ари аҽны ахҭыс иалахәын Ҭемураз иани иаби ихәыҷқәеи. Ари ахҭыс ҳаргьы ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп. Иара аус адиулеижьҭеи кыр ҵуан, иџьабаақәагьы рацәан. Иахьа ҳала иабартә ҳәа сгәы иаанагоит, ицәгьамкәа иҟало ҳбап. Нас уи аус злоу ахәаԥшҩы иоуп, ахәаԥшҩы ахәшьара иҭоит. Аха иахьа абыржәы абра ҳгылартә еиԥш аҭагылазаашьа аныҟала, ҳазшаз имч алоума, дара ирылшаз алоума, шыҟалакгьы абра Москва, Урыстәыла ҳҭнықалақь аҿы, Арбати улица Хадара, кинотеатр «Октиабрски» ҳәа изышьҭоу, абра ҳаилагылан, абри ҳахәаԥшыртә еиԥш аҭагылазаашьа ахьҳауз даара игәырӷьара дууп ҳа ҳзыҳәан. Апремиера иалахәыз еицырдыруа аоператә шәаҳәаҩы, Аԥсны жәлар рартистка Хьыбла Герзмаа ауарҳал ҟаԥшь аҿы лцәырҵра хҭыс духеит ажурналистцәа рзы, уи акыраамҭа обиективқәа лықәыкын. Ауарҳал ҟаԥшь аҿы лцәырҵра ҳазыԥшын арольқәа руак назыгӡаз, еицырдыруа Урыстәылатәи актриса Ксениа Алфиорова. Лара илҳәеит Аԥсны имҩаԥысыз аҭыхрақәа даара ишылгәаԥхаз, аԥсабара аԥшӡареи асасдкылареи схырхит, лҳәеит лара. Насгьы иазгәалҭеит уаанӡа аԥышәа змамыз арежиссиор иҿы аҽҭыхра лара дшацәымшәо, уигьы хымԥада акы узырӡо усуп ҳәа азгәалҭеит лара. Ароль хада ари афильм аҿы инаигӡеит лыԥшәма Егор Бероев, аха иара ари аҽны иусура иахҟьаны дзымнеит. Ихатәроу актиорцәа реиԥш рхы мҩаԥыргон Алексеи Онежини Саида Отаровеи. Дара ари афильм аҿы ахәыҷқәа ррольқәа нарыгӡеит. Актиорцәа қәыԥшцәа иазгәарҭеит Аԥсны даара ишыргәаԥхаз, насгьы ирҳәеит анаҩстәи рыԥсҭазаара актиор изанааҭ ишадырҳәало. Акинолента асценари автор Ҭемураз Кәакәасқьыри арежиссиор Ҭемураз Ҭаниеи хықәкыс рҿаԥхьа аԥсуа колорит ацәыргара ықәдыргылазар, ҳәарада, уи рықәҿиеит. Имҩашьеит дара актиорцәа ралхраҿгьы. Уамак ала ухнахуан еицырдыруа ҳактиорцәа дуқәа Софа Гәымааи Кьасоу Ҳагбеи рыхәмарра. Урҭ репизодқәа рнаҩс анапеинҟьабжьқәа еихсыӷьуамызт. Асиужет атәы уҳәозар, гәыцә-хадас иалсуеит аҷкәын хәыҷы Сандрик иабду Џьансыхә изеиҭеиҳәо ихыҭҳәаауа ахҭысқәа. Уи алагьы иара ацәгьеи абзиеи реилыргашьа иирҵоит. Араҟа ахҭысқәа марианы имҩаԥысуам, аҭыԥ амоуп аби иԥеи рыбжьарагьы аимак. Ушақәымгәыӷуа иҟалоит афильм анҵәамҭагьы. Ишырҳәо еиԥш, ацәгьеи абзиеи рышьхәа еивҵоуп. Абри акәзаргьы ҟалап афильм алеитмотив хада. Ахәаԥшцәа рыбжьара иҟан Москва инхо ҳџьынџьуаа. Даараӡа исгәаԥхеит, ҭабуп ҳәа иасҳәоит Ҭемур, агәыԥ зегьы иалахәыз, даара сгәы иаахәеит, иахьа Москва абри аҩыза афильм ҳахьахәаԥшыз, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, Аԥсныгьы ирбарц сҭахуп, абри аҩыза афильм даараӡа ибзиоуп, аҭоурых, ҳҭоурых, аибашьра дуӡӡа иахнагахьоу ауаа ргәы иаахәоит, урҭгьы иахәаԥшырц сҭахуп, ҳаветеранцәа, убарҭ ирызкуп. Акыр агәахәара лнаҭеит илбаз афильм Кама Гогиаԥҳа. Аԥсны сыҟазшәа сгәы иабеит, азгәалҭеит лара. Афильм даараӡа иаҳгәаԥхеит, азал аан иҟаз зегьы актәи аминуҭқәа инаркны ҳаицәыбжь гон аҵыхәанӡа. Ҳәарада, изгәаԥхаз афильм аан даараӡа ирацәоуп, иалыскаарц исҭахыз еиҳараӡак, ҳәарада, Софиа Агәмаа, Кьасоу Хагбеи рыхәмарроуп, дара ҳара иаҳзеиԥшу абри аколорит ду алыргалеит афильм аан, убригьы иазгәасҭар сҭахын. Изгәаԥхаз рацәоуп, ҳазыԥшуп апрокат аан ианцәырҵуа, даҽа знык ҳахәаԥшырц ҳҭахуп. Абас ала, акинолента «Иҭабуп, сабду, аиааиразы» захьӡу амҩа ылнахит ахәаԥшҩы иахь. Иаарласны иара Аҟәагьы идырбахоит. Нона Кәакәасқьыр, Москвантә аԥсуа телехәаԥшразы. 2021 шықәсазы Аԥсны амҩаԥгара азгәаҭоуп каратэ-до Шотокан азы адунеи ачемпионат. Ҳтәыла ас еиԥш иҟоу аспорт хкала аицлабра аиҿкаара иахьынӡазыхиоу агәаҭаразы иааны иҟоуп каратэ-до Шотокан азы Жәларбжьаратәи афедерациа ахаҭарнакцәа. Урҭ рыдыркылеит Аԥсны Жәлар Реизареи ҳреспублика адәныҟатәи аусқәа рминистрреи рҿы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Каратэ-до Шотокан азы адунеи ачемпионат изыхәҭоу аҩаӡараҿы амҩаԥгара ҳтәыла ахьынӡазыхиоу агәаҭаразы иааз Жәларбжьаратәи афедерациа ахаҭарнакцәа дырԥылеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Ираклий Ҭыжәба. Иара иазгәеиҭеит ҳреспубликаҿы ари аспорт хкала аиндаҭларақәа реиҿкаара Аԥсны азы аҵакы шдуу, иҳәеит жәларбжьаратәи аицлабрақәа рымҩаԥгараҿы ҳтәыла аԥышәа шамоу. Нам очень приятно, что представители международных спортивных структур посещают нашу республику, имеют возможность ознакомиться с той ситуацией, которая здесь сегодня существует. У Абхазии уже есть опыт проведения крупных международных соревнований. В частности, у нас был опыт проведения футбольного чемпионата по линии КОНИФА. Мы также проводили чемпионат мира по домино несколько лет назад. Эти соревнования собрали большое количество участников с различных стран, и Абхазия на достаточно высоком профессиональном уровне сумела провести все эти соревнования. Для нас очень важно проведение такого рода международных, крупных международных мероприятий на нашей территории. Это ещё раз даст нам возможность продемонстрировать всему миру, что Абхазия открытая страна. Ари аспорт хкала Аԥснытәи аспортсменцәа жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы изныкымкәа аԥхьахәқәа ргахьеит, убас 2018 шықәса абҵарамзазы Акапулько аицлабрақәа рҿы ҳтәыла аспортсменцәа ахьтәы медалқәа быжьба ирыԥсахеит, убри инамаданы ачемпионат аӡбаҩцәа реилазаара ирыӡбеит 2021 шықәсазы уи Аԥсны амҩаԥгара. En la asamblea pasada, en la última. На последней ассамблее, которая проводилась в организации, мы проголосовали за проведение этого чемпионата в Абхазии именно в 2021 году. На ассамблее было сказано, чтобы обязательно необходимо было проверить, есть ли у нас возможности все необходимые для проведения этого чемпионата. Я отправлю доклад, в котором я буду говорить о том, что в Абхазии есть все необходимые возможности и что это отличная страна для проведения чемпионата. Анаҩс каратэ-до Шотокан азы Жәларбжьаратәи афедерациа ахаҭарнакцәа рыдыркылеит Аԥсны Жәлар Реизараҿы. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа рымҩаԥгара аҿар аспорт агәыбылра дыркра ишацхраауа. Спорт неплохо у нас развивается ещё давно, с давних пор. Вот у нас большой деятель в этой области, пользуется большим уважением в Абхазии и за пределами Абхазии. Я надеюсь, что ваш приезд, ваш приход ещё больше подтолкнёт наших спортсменов к занятию этим спортом. Жәлар Реизара адепутат, каратэ азы Аԥсны Афедерациа аиҳабы Ахра Абыхәба иазгәеиҭеит аԥсуа спортсменцәа аҳәаанырцә рхы зладырхәуа аицлабрақәа рҿы алҵшәа бзиақәа шаадырԥшуа. Уажә иаарту Кубок Москва имҩаԥган, ҳәынҭқаррақәа Таџьикистан, Казахстан, Урыстәыла, аԥшьбатәи Аԥсны иахьалахәыз, х-медалк ааҳгеит, ахьқәа рӡырҩын хԥа ааҳгеит, и бронза две медали. Аԥсны Олимпиатә еилакы ахада Валери Аршба еиҭеиҳәеит еилак анаԥҵази уи имҩаԥнаго аусурақәеи ртәы, иазгәеиҭеит ҳтәылаҿы аспорт аҿиара шамоу. Жәларбжьаратәи афедерациа ахаҭарнакцәа Ахра Абыхәба инапаҿы ирҭеит акаратэ-до Шотокан азҟаза афбатәи адан адиплом. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьеи ааԥынреи рымшныҳәа маи 1 азгәарҭеит Кәтол ақыҭан. Традициала ишаԥу еиԥш уаҟа имҩаԥган аҽырҩрақәеи аҽырхәмаррақәеи. Аныҳәа шеиҿкааз атәы Алиас Қәарсаиа ианҵамҭаҿ. Аныҳәа хада аԥхҭа иалараанӡа уи иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Иааҭгылеит урҭ ргәалашәара аҳаҭыр азы. Анаҩс ииасит аныҳәатә хәҭахьы. Уи аартуа Кәтол ақыҭа ахада Вахтанг Кәарацхелиа еизаз ирзеиӷьеишьеит аҭынчреи аманшәалареи. Иахьа Кәтол ақыҭаҿы ааԥынреи аџьеи рныҳәа зхы алазырхәыз зегьы ҽаанбзиала шәнеиаат, абзиара Анцәа шәиҭаат, ажәлар анеиқәшәазаалак, аус бзиа зеиқәшәалаат. Хашҭра рықәымзаат иахьатәи аныҳәа мҩаԥаҳгаратәы иаҳзаазҵаз, аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ҳҵеицәа. Иахьатәи амшныҳәа шәадныҳәалаз, ҽаанԥшӡала шәнеилааит. Ари жәытәнатә аахыс, Асовет Еидгыла аныҟаз аахыс, иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра ҷыдала иазгәарҭоит амшныҳәа. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәарц сҭахуп, хаҭала сыхьӡала, аминистрра аганахьалагьы, араион ахадара. ақыҭа ахадара. Беслан Абхазоу, уҩызцәа реиҿышәкаауа аус даараӡа ибзиоуп, ишьахәуп. Ари ҳажәлар рзыҳәаноуп. Ари жәытәнатә аахыс аҽыбӷаҟазара иадҳәалаз даараӡа акрызҵазкуа усны иҟоуп. Кәтол ақыҭа аҽырҩрақәа рымҩаԥгара атәыла ахада иазоуижьит 150 нызқь мааҭ. Иара убас араионтә биуџьет аҟынтәи иазоужьын даҽа 150 нызқь. Иаҳзымҩахыҵыз ҳқыҭаҿы иаҳзааиз, ҳныҳәа ҳацымҩаԥызго, егьырԥсоу рыбжьара ибжьанакыз аԥсуаа жәлар иахьа ишәымоу аҩыза агәырӷьара аизҳара ҟало, аԥхьа Кәтол иалагеит Очамчыра араион, уажә амза 8, 9 рзы ҳәаны Дәрыԥшь иҟоуп, уаагьы агәырӷьара ҟало, амашәыр ҟамло, аизҳара ҟало, хьӡыла, маншәалала шәеиқәшәо, шәгәырӷьо шәшеиқәшәаз еиԥш, шәгәырӷьо шәҭаацәара шәнеиуа аамҭа Анцәа ишәзааигааит. Аҽырҩрақәа хацыркын иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала 1000 метра аҭыԥантәи аҽқәа рырҩрала. Араҟа актәи аҭыԥ агеит Кәтол ақыҭа ахаҭарнак Саид Бабаглы иҽыҩ. Аныҳәа иалахәын акомандақәа хԥа: Кәтоли Џьгьардеи, Кәыдры захьӡу Уарч ақыҭа акомандеи. Аҵәеигәыдҵараҿы раԥхьатәи ахәмарра аадыртит Џьгьардеи Кәыдри ркомандақәа. Араҟа 13-10 ҳәа Уарчатәи аспортсменцәа аиааира агара рылшеит. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡ зху акубок агаразы 1600 метра ашьацқьа злоу аҽқәа ахьдырҩуаз аԥхьахәтә ҭыԥ агеит Аҷандара ақыҭа ахаҭарнак Ҭемыр Чхабелиа иҽы. Аԥсны аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху акубок даԥсахеит Кәтолтәи аспортсмен Инал Гәаланӡиа. Убасгьы иара аԥхьахә игеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала имҩаԥгаз аҽырҩраҿгьы. Ҽыла ампыл асразы еиқәшәаз Кәтоли Џьгьардааи ркомандақәа рыбжьара ахәмарра мҩаԥысуан акыр аинтерес аҵаны, аха аԥыжәара аԥшәмацәа ирыман, 10-1 ҳәа аиааира агарагьы рылшеит. Маи 1 аныҳәа Кәтол ақыҭан иазгәарҭоит 2012 шықәса раахыс. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла инаркны амш аҩбатәи азыбжа аҟынӡа ақәа леиуеит, уи ақәаршҩахьы ииасыр алшоит. Уахынла 10-14, ҽынла 16-21 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 14 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿ.